Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along kedamtang Jakhongpo niphai 22 arni HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho ajaimek kedengpon. All Nilip Youth atum pen patirpi ponsi Nilip ahavar along kedo kadokave sorkar pen private high school hum 10 lapen higher secondary ihum do. Bangso along pen HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan kedamtang Jakhong niphai 22 arni karcho asai dengpon. Bangso karcho amei along alohi sarpo aman pen Deopani College a Principal Boson Rongphar kachetongdun along phapangjang alohi aman pen Longmirjeng College Dhentaghat Principal Bibison Rongpi anparta manpeng alohi rat asai klembang Jackson Milik pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. ANY amaiphu pen pherangke athengno kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Nilip aphan ke kepanung binong lapen Nilip aphan kanghon kangjinso ave. Athe ANY pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Nilip along lo kecharli osomar atum aphan karchoji along nangcherapdun tha pu kachiningri alam ta lam marek hokponpe. Laso pen ajok theklongdaklo Karbi Anglong Autonomous Council pen Nilip arat aphan kelang kepangkrit do pame puke pusi ningjepon. Akror akror aningkanvang ta council pen ke step dengbomlo ba council pen ke lahai bench desk kenai phai poisa pibomlo. Pini arni nanglele itum. Nilip angkang inglong arlo dopiklang dei. Pini arni hadak anta itum ke teacher kelele dopiklang. Lasi neli pu abang ke pini arni ahokpet council atum abang, council EM pen, ba education EM pen dengbomlo. Puvoiphit ladak netum EM, education EM aphan credit pira ta itum ke. Lake students atum kachepaduk ale pusi neli puji lapen teacher atum kachepaduk pusi neli puji. Athe pi pulo government pen kenangji ason palele pen asonsi mandet. Lasi neli ke lalo students atum kachepaduk lapen parents atum kachepaduk lapen teachers atum kachepaduk ajoine si pini Nilip along lapu-an percentage keme kelonglo. Bangso karchopon ahut thedung anong-e penle karchopon thekthe sitame ning arong pensi kedo-an atum aphan sitame mesen pensi archopon longlo pusi ning cheparongpon rinti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.